20 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਉਡੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਸੈਲਾਨੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਸਰਹੱਦ ਸੋਮਵਾਰ ਤੋਂ ਮੁੜ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਸਰਹੱਦ ਖੁੱਲ੍ਹਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਲਈ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਡੋਜ਼ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੋਣਗੀਆਂ। 20 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਰੋਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ 8 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਸੈਲਾਨੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਸਰਹੱਦ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਸਮੇਤ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਲੋਕ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾ ਸਕਣਗੇ। ਅਮਰੀਕੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮਿਕਸਡ ਵੈਕਸੀਨ ਵਾਲੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਨੂੰ ਐਂਟਰੀ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਗੈਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਯਾਤਰਾ ਦੇ ਲਈ ਫੁੱਲੀ ਵੈਕਸੀਨੇਟਿਡ ਲੋਕ ਹੁਣ 8 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਸਕਣਗੇ, ਪਰ ਫਲਾਈਟ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ RT-PCR ਟੈਸਟ ਕਰਵਾਉਣਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਰਹੇਗਾ, ਜਿਸ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ 3 ਦਿਨ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਸੈਲਾਨੀ ਜੋ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਣ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਡੀਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਮੁਤਾਬਿਕ ਐਂਟਰੀ ਮੌਕੇ ਕਰੋਨਾ ਟੈਸਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਫੁੱਲੀ ਵੈਕਸੀਨੇਟਿਡ ਦਾ ਪ੍ਰੂਫ ਵੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ। ਅਜਿਹੇ ਹੀ ਨਿਯਮ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਫੁੱਲੀ ਵੈਕਸੀਨੇਟਿਡ ਹੋਣ ਤੇ RT-PCR ਟੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਹਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। Any progress like that is really exciting. You know, our entire industry, our entire economy is really looking forward to getting back to normal. All of these border policies are being actively looked at the moment. The last very important piece is the elimination of the PCR test. They didn't see an influx of Americans coming when the border opened up, again because of having to come into Canada and have to come with a negative test. We still have travel advisories in place recommending that people don't travel unless it's absolutely necessary. We need to be cautious and we need to exercise prudence in terms of traveling to places where COVID-19 is still in spreading wide, quite intense. ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੇ ਹੋਟਲ ਤੇ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਤੇ ਮੁਸਕਾਨ ਲਿਆਣ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਲੋਕ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਨੇ। New York and Niagara Falls, Canada, one big city. So I've got family on both sides, friends on both sides. We go shopping back and forth. It's a real symbiotic relationship. It's a great idea. I have friends there that I want to visit, so it's a great idea. And it was the first grandchild in our family. It was my first baby. I had a daughter, and so my dad lives in Canada, which he actually only lives 27 minutes from my house, but across the border, and so he wasn't able to come over to see her. We would still find ourselves crossing over on the weekends for sports, entertainment, restaurants, really anything new that was going on. ਨਵੇਂ ਨਿਯਮਾਂ ਤਹਿਤ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕਾਰਨ ਕੈਨੇਡਾ ਮੈਕਸੀਕੋ ਤੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਲਦ ਹੀ ਅਮਰੀਕਾ 에ਅਰ ਟਰੈਵਲ ਤੇ ਲੱਗੀ ਪਾਬੰਦੀ ਵੀ ਹਟਾਏਗਾ। ਜਨਵਰੀ 2022 ਦੇ ਮੱਧ ਤੱਕ ਹਰ ਯਾਤਰੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਦੇ ਲਈ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਡੋਜ਼ ਲੈਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਮੈਕਸੀਕੋ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੋਵੇਂ ਮੁਲਕ ਅਮਰੀਕਾ ਤੇ ਬਾਰਡਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਸੰਬੰਧੀ ਦਬਾਅ ਬਣਾ ਰਹੇ ਸਨ ਤਾਂ ਜੋ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਵਸਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਆਪਸ 'ਚ ਮਿਲ ਸਕਣ। ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦਾ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਆਉਣ ਲਈ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਵੇਗਾ। 8 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਨੀਤੀਆਂ ਲਾਗੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ 8 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਸਰਹੱਦ ਖੋਲ੍ਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਫੁੱਲੀ ਵੈਕਸੀਨੇਟਿਡ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਸਰਹੱਦ ਖੋਲ੍ਹ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। It's hard to get empiric data on just how well these testing strategies have worked in capturing cases at the border. I mean, we want to keep things as safe as possible for travel, but at the same time, the PCR test you take at 72 hours before you cross the border reflects your status at that time only. And so people can incubate virus and bring it into the country without realizing it. ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਸੈਲਾਨੀ ਜਾ ਸਕਣਗੇ, ਪਰ ਕੋਵੈਕਸਿਨ ਵਾਲੇ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਐਂਟਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ। ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਦੂਜੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਨਿਯਮ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਅਮਰੀਕੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰਾਲੇ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇਡ ਪ੍ਰਾਈਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 8 ਨਵੰਬਰ ਤੋਂ ਵਿਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਫਲਾਈਟ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਟੀਕਾਕਰਨ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿਖਾਉਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵਿਸ਼ਵ ਸਿਹਤ ਸੰਗਠਨ ਤੋਂ ਮਾਨਤਾ ਪ੍ਰਾਪਤ 6 ਵੈਕਸੀਨ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਕੋਵਿਸ਼ੀਲਡ ਤਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ, ਪਰ ਕੋਵੈਕਸਿਨ ਨਹੀਂ। The White House and CDC announced details of the new vaccination policy that will go into effect for international travelers on November 8th. As of November 8th, foreign national air travels to the United States will be required to be fully vaccinated and to provide proof of vaccination status prior to boarding an airplane to the United States. This policy puts public health first. It is consistent and stringent, protecting U.S. citizens and residents as well as those who come to visit us.
Because it puts public health first, exceptions to this policy will be extremely limited. Primarily, children under the age of 18 and certain individuals from countries where vaccines are not yet readily accessible. Those who are eligible to travel but not yet vaccinated will need to provide proof of a negative COVID-19 test within 1 day before their flight's departure. For those who are vaccinated, the testing requirement remains 3 days before their flight. And that testing requirement applies to everyone, not just foreign nationals, but also U.S. citizens and lawful permanent residents. So please, everyone, make sure that when you're traveling internationally, you take your proof of vaccination with you. 21 ਮਾਰਚ 2020 ਨੂੰ ਅਮਰੀਕਾ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਕਰੋਨਾ ਕਾਰਨ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਸਰਹੱਦ ਤੇ ਯਾਤਰਾ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾਈ ਸੀ। ਇਸ ਨੂੰ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਤੇ ਵਧਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਹੁਣ ਤੱਕ 90% ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀ ਇੱਕ ਡੋਜ਼ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। 60% ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਾਗਰਿਕ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀਆਂ ਦੋਵੇਂ ਡੋਜ਼ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਉਧਰ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ 65% ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀ ਇੱਕ ਡੋਜ਼ ਲਈ ਹੋਈ ਹੈ। 56% ਲੋਕ ਫੁੱਲੀ ਵੈਕਸੀਨੇਟਡ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਕਰੋਨਾ ਅੰਕੜਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਦੌਰਾਨ 23,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਵੇਂ ਕੇਸ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। 4 ਕਰੋੜ 73 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਪੀੜਤ ਹੋਏ ਨੇ। 7,75,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ 3 ਕਰੋੜ 73 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਠੀਕ ਹੋਏ ਨੇ, ਪਰ 92 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਜੇਰੇ ਇਲਾਜ ਨੇ। ਇਹ ਅੰਕੜੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਮੁੜ ਰਫ਼ਤਾਰ ਫੜ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਬਾਈਡਨ ਕਰੋਨਾ ਖਿਲਾਫ ਟੀਕਾਕਰਨ ਦੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ABP Sanjha, जोश जज्बा जुनून।